Halo semua, selamat datang di Apotek Channel. Di video kali ini, saya akan membahas informasi singkat tentang obat yang bernama Bodrexin Flu dan Batuk PE Sirup. Sebelum melanjutkan, perlu diingat bahwa video ini hanya bertujuan sebagai informasi umum saja, dan sebaiknya Anda selalu berkonsultasi dengan dokter sebelum memutuskan untuk menggunakan obat ini. Bodrexin Flu dan Batuk PE Sirup merupakan obat sediaan sirup yang digunakan untuk membantu mengatasi gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk berdahak. Obat ini mengandung paracetamol 100 mg, pseudoephedrine 7,5 mg, glyceryl glycolate 20 mg, bromhexin 2 mg, chlorpheniramine maleate 0,5 mg. Bodrexin Flu dan Batuk PE Sirup adalah golongan obat bebas terbatas. Obat ini dapat digunakan tanpa harus menggunakan resep dari dokter, akan tetapi terdapat peringatan khusus dalam penggunaannya. Untuk dosis atau cara pemakaian, dosis untuk anak-anak usia 2-5 tahun harus sesuai dengan petunjuk dokter. Sedangkan, dosis untuk anak usia 6-12 tahun, obat ini diminum 3 kali sehari, 2 sendok takar. Dalam penggunaan obat, seringkali menimbulkan efek samping yang bervariasi pada setiap orang. Jika Anda mengalami efek samping yang berpotensi berbahaya, sangat penting untuk berkonsultasi dengan tenaga medis. Secara umum, efek samping dari penggunaan obat ini dapat menyebabkan mengantuk, gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, takikardia, aritmia, mulut kering, palpitasi, retensi urin, dan vertigo. Dalam beberapa kasus, Bodrexin Flu dan Batuk PE Sirup dapat berinteraksi dengan obat-obatan lain, sehingga penting untuk memberitahu dokter tentang semua obat yang sedang Anda gunakan. Sebagai kesimpulan, Bodrexin Flu dan Batuk PE Sirup adalah obat yang efektif untuk membantu mengatasi gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk berdahak. Namun, perlu diwaspadai terhadap efek samping yang mungkin terjadi. Oleh karena itu, pastikan untuk selalu berkonsultasi dengan dokter sebelum menggunakan obat ini. Bodrexin Flu dan Batuk PE Sirup adalah produk obat yang diproduksi oleh PT Temco Scan Pacific. Obat ini sudah memiliki sertifikat dari Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM dan telah memiliki sertifikasi halal dari MUI. Obat ini harus disimpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius, disimpan di tempat yang kering, terlindung dari sinar matahari langsung, serta jauhkan dari jangkauan anak-anak. Demikianlah informasi singkat tentang obat Bodrexin Flu dan Batuk PE Sirup. Ingat, penggunaan obat ini harus selalu sesuai dengan panduan dokter atau petunjuk yang terdapat pada kemasan. Terima kasih sudah menonton video ini dan semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Sampai jumpa di video saya selanjutnya.